May tampukan, kadagiti agduduma, apasamak iti biyag. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Tatang, asino ti akin kuko iti darat ken landok na i-deliver itay? Di ka ba tayo Adumot ti kaaruba tayo, tatang. Asino kadakwada? Nawaw, masapul amaamuam Awan mo't siguro ti dakes na no kayat ko amaamuan, tatang. Da Janet ken Homer takin kukwa kadagita. No kasta, ituloy dati balay daasaan pa'y analpas. Mano atawan mo't asan ana ituloy dayta abalay. Kasta gayam ti plano da. Kita no adda na laaw, di ka man agreklamo. Di bali, kat saan mo't nga inaldaw nga agpaaramid da iti balay. Depende lang ta. Ay, saan mabalin adipindi ti isungbat mo? Aramidem ti maiparbang Veronica anak kaw. Laglagi pam, nga idisika ti nagpatakder iti balay. Awan nang ngagmaw areklamo da. Day tala ang tigatangam, Veronica. Wan, nanalinda. Ay, agkape akman kit di tani. Nalaaw ti kaaruba. Dakkel met nga mintabalay nga ipatpatakder da. Ay, wan, italaang manen ana ituloy. Nangalaan da nga iti kwarta. Ay, nawaw. Sweldo da nga agasawa Mano ayat ti susweldon da iti makabulan. Agraman sweldo da, kayat mo pa'y amaamuan. Una, takas makita ket dakkel. Ado ti ginatang da materyales. Kayat asawon day ta. Ado ti kwartada. Ay ket deserve da met kit di Bareng malpas adagos day ta abalay Mano abulan pa'y siguro. Makatitilang mga minana. Ay kagagangain na agiin nanos tayo. Di ba ali ket saan mo't atinawon nga agpatpatakder da iti balay da. Ay nawaw, asino manen ti akin kuko iti lugan anay parada iti kalsada nga asidag tayo, tatang. Dagiti ka aruba siguro. Italang anakitak day talugan. Asino tinangibaga kadakwada ang mabalinda ti agparada ditoy? Tinapatag kat saan ana isali iti dalan tayo. Ang batog tayo mo tinagparadaan da. Kaririing mula ang manan. Kaslag birbiro ka iti apa. Bayam at agparada da. Awan mo lugan mo nga iparadam dita. Makapasurun kit di adag ita akaaruba. Maawatam kumamot din Saan mo't akanayon kat agparada da iti sangwanan tayo. Italaang mo't marin nga da nakaparada. Di da pa'y nagpakada mo. Ay no, kasano nga agpakada da kat kaririing talaang. Amok no asino ti akin kuko iti day taalugan. Ta ikatenda dita. Jak kaya ti kastang aramiden da. Naimbag abigasyon, Analinda. Kastamot kan ka, Veronica. Asino ti akin kuko iti day alugan, nana? Ni Henry akasinsin ni Albert akalugaran tayo nakaong. Apay kaday? Ay nawaw. Asino tinangtag iti permiso nga agparada da iti sangwanan ti balay mi? Ay italaeng nakaong. Nagpasyar da nga mindita ayang ti kabsat da. Awan babayin da nga agparparada ijay? Ay na, agiin nanos tayo latan anak kaong. Italaang makiday. Ay saan mabalinti kasta kanyak, nana? Anya, sige, mapanak iti ayan da Albert, ta ipaikat ko day alugan. Ay na, di ka makaaw-awat mo, Veronica. Awan bibiyang ko iti day talugan. Apay ngamin nga intugot da, no amuda nga awan mo't pagparadaan da. Anya! Nangag mo day jay, Homer. Wan ba kay? Agpipinok ka umot dagiti ka aruba.
Boses mat da Veronica kani Manong Albert dayjay. Apay nga tamanan. Lugan tinangag ko ang makagapo. Ngumjak amo no apay tilugan. Uray siyak, nangag kumat ti boses da, ngamjak maawatan ti ibagbagada. At daman siguro isyo day ta Veronican. Nakais istrikto mat ngamin day ta akaruba. Inapa na ni Manong Rudy idinapalabas alawas gapo iti muhon. Ita, ni Manong Albert magtiapaan na. Hay, makapadanag nga rod. Ang mga nuinton madamdama kat datao matan ti apaan na. Sapay nagin na si daglang ti balay tayo. Agpakarumot ngamin day ta Veronica. Uwan nga rod Tarabi tablaunay. Kumkompormi mo ti pagpungpungtutan na. Munti man kit iti maigatang iti tinapay. Tasyakon ti mapan bakit. Siyakon, tama ka istorya akmatlaang kanina na Linda. Adto yan tigat-gatangam at tinapay Janet nakaw. Agyaman aklaunay, nana. Aywan gayam. Nangagmay ngagpinpinukaw da Albert kani Veronica itay. Ngam di mi maawatan noan niya ti pagapapaan da. Tilugan ang naiparada iti igit ti kalsada nga asidag iti balay da Veronica Ha? Makapungtot ni Veronica. Tapay ka no ang naiparada da italugan dita. Nalawa mo't, nana. Kan saan mo't ana isalay tilugan. Wan, jakman amukin ni Veronica. Kaslag bagtay. Una yan tagbagtit, nana. Takumkumpurme mo ti pagpupungtutan na. Nakais-istrikto launay. Aguray ka. Ni Manong Albert, ti kaap-apa na. Kat saan mo't alugan ni Manong Albert dayjay. Lugan ti kabsat ni Albert. Isumat lagayam Sensitibo launay mo't dadya Veronica. At dalabasit adi na nagustuhan, agreklamo at agos. Imbes nga agkikinnaawatan tayo kuma. Tila ang bagi na ti pampanunutan na anana. Inton iso ti agkasapulan, awan mo't tumulong kenkwana. Kitain nyo laang ang mga nuda kayunton ti sumaruno nga apaan na. Agrikreklamo idi na minsan kag. Nalaaw ti kaaruba kung kuna nakiday. Ay nawaw, amo na mo't amada mga aramidan dati balay. Saan nga rod ang makaaw-awat dayje a babae? Kamaudyanan na. Lalpas madlagan ti balay ta bakit. Anyat planom nga ilakay. Agpa-Thanksgiving tayo kaday. Huwin ko bakit. Kasaritak to nga ron ni Nana Amelia. Gatangan tayo ti baboy na lakay. Sa lodsodam nga umuna numano ti panangila ko na. Wen, lakay. No kabailan ta bayatan, ipareserve mo. Rugyan tangarudan ti mangisagana kadagiti kasapulan para iti Thanksgiving. Tapno nakasagana amin. Ne, apay ngay akas dyan? Tiyan niya manan, Veronica anak ko. Agtid-tid mat gayam ti danong di taarubayan tayo. Nawaw, saan ka amaawatan anak ko? Di yung makita ti danong nga aggapo iti balay da Homer kag Janet, tatang. Gagangay na anak ko. Di bali at adanum laang. Normal laang ita matutudaw. Apay nga min akas jay ti balay da. At dapay ar-arte na akas jay. Ar-arte ayamot dayday. Paglinungan siguro dagiti lumabas Winangam do kastoy ang matutudo. Kat agtid-tid mat ti danong nga aggapo iti ayanda di taarubayan tayo. Apay, babasbasa ka kade. Ay nawaw, adda karbangak nga agdesisyon no ti daga aginatang ko ti saritaan, tatang. Anya, No sumardang ti todo, mapanak to ijay barangay hall. mabalin mo't akasaritam da Homer kan Janet. Ay saan? Agpatulong ak kini kapitan. Agsasango kami laangan ijay barangay hall. Sikaman pa'y timapan ije barangay hall, Homer. Apay, anya taday di barangay hall. Adda ka nang ipabarangay kada talakay. Ay nawaw, asino mo't bakit? Asino kumapay? Ti sensitibo akaruba tayo Ni Veronica? Isu matiimbaga ni kapitan. Anya man ti iso day ta akaruba na. Ay, jakman mo. Apay amas hapon nga ije barangay hall pa'y laang. Numabalin mo't nga idiretso na nga ibaga kadatan no anyat parikot na. Jakman mo. Kaya't na siguro ang mapabainan ta.
Awan amok abasol taken ko na bakit? Mapan kalat talakay. Sikan ti sumango, taamangan no siyak ti mapan ijay, kat anyapay ti maaramid ko iti dayjay a babae. Awan pa'y ni Kapitan? Awan pay. Anyat parikot aya. Apay nga impabarangay da kami. Na, di yung makita aya. Tiyan niya. Adda kang mali iti disenyo ti balay nga patakderyo. Anya. Tunggal agtudo ket agtedted iti arubayan mi ti danum nga aggapo iti arte ti balayo. Saan nga arte day jay? Paglinungan day jay. Ay, awan bibiyang ko no anyat usar na dayjay. Ti kanyak laeng bagbagen yon. Anya. Bagbagen yon tani. Makaperwisyo kayo met iti padayo a tao. Para danum laeng agtedted. Apay adi ka makauawat aya. Agtedted nga rod ti danom iti arubayan may. Saan mo ta grabe? Ay basta! Bagbagen nyo dayjay! Day ta extension ti balay ti isyo ken kuana bakit? Ay nawaw, extension ti balay. Uy, day ta naaramid a paglinungan. Naa, apay kano dayjay. Agtedted kanu ti danum iti arubayan da no kasta nga agtudtudo. Iso ti kayat na, ket mabagbag day ta. Anya? Awagan man kit din ni Manong Unyok. No mabagbag dayta, naalas matan ti itsuraan ti balay tayo lakay. Day ta nga rod ti kayat na mapasamak bakit? No saan tang aramiday? Saan nga agsardeng day jay? Inal daw tumutlaang apaan na ta. Una yan jay putot mo paray. Impabarangay na magayam da homer kan janay. Ugali ng tikas jay, mare. Mabalin mo't akasaritan na ti karubayaw. Kaya't dalakit ti tagpabida di barangay hula. Maasarang dagiti kalugaran tayo kan ko ana. Ura sino mata. Ura simple abanag namin kat pagpungpung tutan na. Anyan tulaangan ti itsuraan ti balay da homer kan janay. Numabagbag ti linong iti batugyaw. Basit la atad-tad agreklamo mo't taan. Agin i-stricto mat da dya Veronica mare. Dalpasen, inaramid dan ti kayat mo. Binagbag da ti linong a pagpupudutam, Veronica. Nasaya at mat no kasta ti inaramid na. Di ka makonsensya. Apay ko maamakonsensya ah. Ura di kapitan. At damot tan maibagana adakas, may papankeng ka. Ayawan bibiyang ko. Tinapatag kat inaramid da ti kayat ko. Anyan ti kasta anak ko. Ay nawaw, saan nga rod amabalin abaybay-an tayo ta amangan no... Amang anuan niya. Amangan no intun madamdama kat aguman da ti daga tayo. Agkat aramid ka man ako nakon. Amin laangan kat isukan ka. Pagpakada akon anak ko. Imawag ka din ni Manong Makoy kada kayo, tatang. Wen, aguray da kanu iti sentro. Agan-anad kayo ijaya. Uray si kamad dito balay Ikandadong tiri daw no maturog ka. Manung aldaw yu ijay nga eh. Dual daw laang. Okay. Sige, agrubat kayo nga rodan, tatang. Kinasarita ko ni tataton yu itay, kat imanugot amang itulod kada kayo. Da kayo matenti makaamo amang bayad iti arkila. Awan parikot dita. At dapay matkid di kwartak ditoy. Ang damot pulis dita balay da Veronica. Natakawan da kano idi parbangon lakay. No kasta. Isong agpaiso dyan ang ngag ko ang nagpukaw iti parbangon. Iso siguro Kung naklagid din at dakap-apa na iti cellphone na. Kumusta da kanu ngayon? Ni Veronica laeng ti adda di tabalayda idi napasamak ti kasjay. Saan damat kit di adinangran, ngem innala da ti cellphone, alahas, laptop, ken kwartana. Ay nawaw. Nagadon? Uwan nga rod, no kasanumat ang napasamak dayta awan mat nga ta kadagiti kaaruba tayo tinakangag. Nang nagdalakid iti pukaw na. Ngam tinapanunod damot siguro kat adalaan kaapa na. Uwan no saan, amangan no mabuteng da. Dayta ti saan tayo nga amo. Bakit? Awanin, tatang. Tinakaw dan ti cellphone, laptop, alahas kan kwarta. Kasano anak kastrap da? Anyat inaaramid mo aya. Di mo inkandado ti ridaw. Inkandadok matiri daw, tatang. Kasano nga ron anak kastrap da kay? Diyak
ka mo Awan ka aruba at timulong ka. Nagpukawak ngam awan matimay. Ay, una yan ti kasta mapaspasamak. Naimbaglaan ta saan da ka din ang randa kitag tatakaw anak ko. Wala ngam awan matandag iti gamit. Kwarta kan alahas ko, tatang. Ti panunutam latan kat at least. Si bibiyag ka pailaang anak ko. Natakawan mo't gayam da Veronica. Awan nangagyaw dyan ay. Parbangon day jay, nana. Ada nangag nila kay ko ang nagpukaw. Ngam impagarup na kano no adda kaap-apa ni Veronica. No siya, awan mo't nangag ko, tanay mas titurog ko. Awan pa'y nga mintarakanda nga aso. Wad nga raw, nakasaritak ni Eddie akaaruba yung mutlaang. Adda kanumo nangag na, ngam saan arimwar tadi na mo't impagarup nga agtatakaw dagi jay. Amangan kit di ano mabutang ti daduma, nana. Dayta mutlaang ti atap ko. Nang runa kat naka-istrikto day jay a Veronica. Pudno launay dayta, nana. Kaapan na nga min dagiti kaaruba na. Iso dayta. Saan dakit din at tinulungan. Bareng agna kamutan Kumusta ngay? Naduktalan na giti pulis no asino tagtatakaw. Ay, awan pa'y nga ro, tatang. Ah, kasano nga ro din dayta? Diya ka mo, tatang. Madanagan taamangan no saanan ang maisubli dagi tinatakaw kanya. Awan nakakita ka dagiti agtatakaw aya. Adda ka numa nakangagiti pukaw mo iti dayjay aparbangon. Adda ngam awan mat agtestigo, tatang. Day talaang agpaisaw. Mariknakit kasla saan nga interesado at tumulong dagiti kalugaran tayo, tatang. Aging ka siguro itaakit nasakit tinakam daking ka. Wala, ngam kasanungay no adadakas anapasama kanya. Nangagdati pukaw ko, ngam awan mat nga rod aksyon nga inaramid da. Kasano ko maatulungan da ka kat apaan mo't ida. Pag nakmam dayta napasamak anak ko. Madi ti sobraan na istrikto. Madi ti makiap-apa iti karuba. Tanudumteng ti kakastoy agundaway. Isuda ti at-ada makatulong ken ka. Ay, nawaw! Agbalin tayo kumaan na singpet kan man nakaawat akaaruba. Laglagi pan tayo kumaakanayon. Nga adu agulo kan riribok ti maliklikan, no nasaya at ti panakilangan tayo kadagiti kaaruba tayo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.